más que delicioso, está riquísimo, la verdad. No se vengan tan abrigados, no se vengan tan abrigados. El clima está riquísimo. Traigo la térmica, traigo una de hike súper delgadita, traigo mi buff, porque el caminar sí se ocupa un poco los cachetes. Mis ojeras ya están desapareciendo un poquito porque la desmañanada sí estuvo buena. Y pues bueno, vean qué hermosura. La verdad que yo, si estoy así, ¿cómo estuvieron ayer ustedes?